Ini jeng Rayo edisi village kaiseni kaise rally bisi kaiseni satung kutungan jarawo tawo duita tamani jarawo belai satung kutung haifano jotono chini tiprasari right no coba khainai chini land right economic right bono coba khaioi jeng boskango applying lainani bagoi jotono wangsok laiwe khatong khajani bisi tei tini or jaga phaisok khailejak rally khainai hinoi ini jeng Rayo koloni topila bazar ni hoite jeng Rayo bazar jora jeng rally khailai ke oro jaga sudu jeng bisi kaisa Rayo bisi kaisa ni bagoi ni asok gobang lokorok oro ni Rayo bisi ni jini lokorok phaimanjak phaijak ani bang borok no satung kutungma jorao phano phaimani bagoi bilai ke hamaya phano sarti bermoto ni sa kaisa snu message roni mutugo je omahai hingsa no wajani culture no edo pakhadi chini tiprasawo jeng hamjak laimani si jeng pi lainai vote ni judo jeng je hamjak mani thik ache chini rajni bagoi jeng tipramo thano rokhano bakse bucharo roi mane je omahai hingsa chini oro jaga kri borna sanani musugo omahai bondo khai